Buat Ibu Haji Rahmatia ri Tinumbu Dalam bersama Pak Haji dan keluarga. Iyo. Salamaki appilangngeri. Iya. Iya, dengke Deng Tola. Iyo. Seh. Katte mami tu pettoang. Didi. Karena. Maju, Deng Tola. Majuimi. Allaka bismillah, kabeleng uru keleng uru pakaramunanna, nakelong sari andita ka iya bapale. Nakke dosana sa'gennaji tette apa tabe pammopporang manga punna lasulu kelongku. Ka punna kairiki pakalukanang mami. Katte mami menyesuaikan. Iya. Yang penting saya tersinggung. Saya tersinggung. Jangan mudah tersinggung. Iya, saya tersiara. Ileleke mantonjako dende manna tuna manna tarraka basaeku manna taena mantonjako iya ammale. Manna taena kelonta nikatene, koninya tojala kuta'nang, lakusissing kamma tolo. Inai nia' ma'na, nakabecca lepere' kamma. Siapakah itu cerewet kamma? Iya, anaknya orang. Malas deh. Kau aja ya. Manna katuju te, tuju era, tuju mappalinga-linga, tuju makana mantodong andile. Tuju makana kawanna langa laminya mange, ni tapala-pala lamona iya tommo kucinai. Tumpa ata aja ya kalinna latea memang. Oh, kareng. Nasarjaki harapan palsu. Male, lobona nyawa aku na male. Alleka punna singai kutawatea kata joro-joro, punna taliwa kuore ka iya andile. Punna taliwa panakakali jaki taua, kakalima naullenge battu pakutamuru. Kakala nakukakaliangi pole. Ante nasaing kakkala nibalas kakkala. Kammaminjo kapang baji' deh. Iya. Bicara kita bicara tong. Kammaya injo ri Tola. Sapa natunrung kita kakkala tunrung tongi. Iya. Alle kateaki dende kana jarungi kana tata-tata siang mukana kusari ka iya bapale. Iya mukana kawane langa laminya mange dene kete aja lamone punna sitau-sitau. Alangkananya kumole na mole-mole. Malas ya. Tak mau aku. Jangan tinggalkan aku. Allaka punna le'baka, le'baka naciningang apa nakudodo kamma todong na'lampa andiku bapale. Mantap. Baru kuperhatikan. Todong na'lampa ngapa nakudini kamma ko tangissenga mala pau lippumi nawa-nawangku. Ika tau tea lakumole ri pamma. Kaka teman tau kamma Deng Tola. Apa pangka nibatai kabajikanna kakatena. Kasampang tea sudah. Oh, tala usah deh. Alleka apaka galle napangarukang andile, namakuring-kuring kamma kawari bella kutareng andile. Kawari bella ko lanutayang ri matenea, ko nakke tea jari iya la'matoang ri ammano. Iko dingissangammo na punna adai cintaku. Akkimburu. Bau bura'ne pakkimburuang. Marus deh. Sikamma tongi injo dadang, na akkimburuang injo dadang. Ih, masa taua. Nah, katte injo kupawang Deng Tola. Iya, katteki popoi mange. Nakke mantongi nyawana andikku mange ri nakke punna nacinika pore kakale. Punna nacinika rurunga rua tallu ko kau jappa ri dallekang nakke mayo ri bokonu. Tette kammangi kusa'ring battuki bangngi matoang. Ero'na. Battu bangngi matoang. Passuroi taua Daeng Tola. Ika tantumi. Alle kale battojeng annakke ammata eri allonna jujumaka, na tena todong kusa'ring ero' ri nakkemi ia ammale. Tena naerokko lamatoangi pakacapi, tolo-tolo memang tong indikku punna cinnai ri pakacapi. Ka tena nutinro punna lapai kacapi. Tinro tolong antu naung. Jalangang mattayang. Alleko appainga janne kau ri wattunnu tolaci, inna gasingi lampa kacapi sede. Lampai kacapi ko tinroko kale-kalennu, ko tinro lalo mako daung tea mako malusa dulu. Na adi tola nia' iji ri gamasi. Jangan kamu lusa ya. Iya, siteriki bajiki ri deota di tola. Nia' ri Bonto Parang. Di tola tong areng. Iya, di tola tong, nia' ri Buludoang. Bonatan. Iya. Alleko napatappasaki cinnana ko napagempese ulunna kasappangkana nacini' galle. Apa sampangkana? Ika sappangkana ko le'ba' ngasemmi nipabunting, punna bunting tamangea tena manakku mange toa. Ika le'baka mange ko nidudui nyawaku. Iya, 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 iya. Oh, Karaeng. Om Kaka, selamat datang. Tamu tak diundang. Tamu tak diundang. Alla kata kukioki nania' takukapaina ba, atu ero' matongi nicini' andikua pale. Eroki bede nia' bayuangi tasiciniko, a'bayuangi tajari nipa'nikka tena nasi'ra. Apa-apa kamma doe'na tena naganna. Oh, Karaeng. Tena pa naganna. Leka punna bunting tamangeani, leka tena kutoa, le'baka mange kusa'ringko ia bapale. Le'baka mange nanasuro ja pakkebuna, leka tu kamajeng ja paingka tuminta ja pamai. Inakke bede nakke loi la biasa. Oh, begitu jako paeng di. Iya deh. Saya tahu tomma ko deh. Berarti setengah-setengah lah. Setengah lah padamu. Eh, padaku. Padaku. Iya. Yang penting tarausa mi. Tarausa ya. Kutahu tommi Om Kaka. Iya dah. Iya. Allaka lakuinungi kopingku, lakugigiki kueku, kubali' mami kusa'ringang dile. Ikubali' mami andikku kunawa-nawa, punna kuruntukku itu kuruntukku nawa-nawa. Ikupelaki poi lipakku konrapa-rapa. Nia' kutana Daeng Tola, apa minjo benna nakana, "Aku mencintaimu, Ica." Bakso saja. Ada tau ini liaki langsung dari Belanda, Daeng Tola. Iya. Kakak Gego langsung dari Belanda, terima kasih. Iya. Pasti rindu ini Butta Mangkasara, Kakak Gego. Pasti ya. Allaka napadokomi cinnana andi leka napatanyami kalenna, nakana kapang ri nakke sede. Nakanami kapang ero' duduki ri ia, ko tena kuero' ri kau kunga iniji kucini', kingkilli panu ero' iji nai'-nai'. Daeng Tola tau. Kan dikasih naik-naik. Iya, setengah lah. Daeng Tola. Alle kata bellami namanrui tenamo namammammilei, manna tu gode, manna tu co'mo, manna tu roso, manna tu kappe, andingi le. Saya tidak memandang fisik. Ah, Abela. Manna tu kappe punna sanna jari balla', tala kusuroko ero' ka kusuro jako tea, tala kukana mole kunusassa lalang. Ammonena sassa lalanna. Haji Imran, selamat datang, iya. Iya. Alleko napattu, napattu tu jammako annileko ri wattu kuabayu, teako liwako iya karae. Jangan terdudu ya. Iya. Jangan terliwa. Iya. Hati-hati. Iya, hatinya. Teako liwako, teako majonjong dulu, ka kukiaki na teako kapetena na cinna. Ika mallaki bede lakugandengi kakanna. Tena na cinna ka sepeda ontel jinggandeng. Iya, taua. Coba bimbuna motoro lampa. Oh, karaeng, tantu nakana, "Oi, di mana ki?" Jangan ada ontel di antara kita, Detto. Iya, dah. Allaka kada jigandeng-gandengang ka kugandeng memang tongi indiku, kupassayana matono kakale. Alasaki, Detto, lah. Ero' mantonya kanggandengi. Tidak, tidak. Kupassayana koni kayao ri pinduna, cikalikku jai tonji pindukku salese tonji. Ila tu maraeng lakugandeng mange-mange. Pindukku tommo. Acikalikku tonji. Kaloppo tommi. Gaga tommo. A'golowing. Allaka punna le'baka nugandenna tolanga, apa nakurammusu kamma tolo tatenako iya kakale. Tolo tatenako manna tinro kutabajiko, punna le'baka naresong apa kurammusu kamma. Titolongku nalappong apa nakutassaleppo. Katedong kapang tulusu, betul lah. Apa nalompo? Katedong tu lah. Assalip. Tallaka kamma tojengi kanana andi kulle bakal lalo, tolo turuki iya male. Itana turuki rewasa le'baka lalo, ko punna kurutukku itu rewasa le'baka lalo. Mate mantong punna iya kulayani. Oh, nama apa lo? Oi, oi, mama. Allako kadongkona minjo anjina kapipina ammallassi katau cinna bedeng andiku bappale. Apana dittola donggona? Iya. Oh, kareng. Ika tau cinna natea pau riolo, kupauangi nanassu kupattutuji nalarro. Iku andengi poinna, kana ri nakke ri tala kau cuek deh. Allaka tagaringa kono roko taroko kono garri punna de tola mantodo kakale. Punna de tola nutayapa numalola, deka numalami ri subangi ri dallekana ballakku. Iya kisengka tena mana massaile. Oh, de tola. Iya. Nawara pake. Sengkake. Tapi rokok, jangan rodong. Allako siganrai nakke tea sengka benteng biloji mallakku, malla mantongi kutaneng andikku bapale. Mallaki andikku koni katalika murunna, ko lebong toji lebong na lebong tantoji kanropenna. Nakamma ija pamarisinna pa'mai. Musayui. Manna kamma-kamma inni nikana pore, kaum milenial, ka dettola. Karaeng. Ingka nisayuna totoaya. Oh, male pangiru'naji. Nalaccitta. Alleko lakuinungi kopiku, andile lakubibiki juku', kukuboli' mamiko iya ammale. Ikuboli' mami andikku cini' panu malona, ko lapanra'iki injo mange ka'doroki battang papa iya. Olo-ola singkali kunna tulusu' mami. Allaki punna nia' apa entau cinna ri balla'na jintu cinna, ammokki-mokki kucini' galle. Gallang-gallang. Ammokki-mokki soro gandengi kalenna nakke tea jadi gande punna ikau lagande. Ikasannaki ri juno punna nia' pangallakkang. Iya, Pak. Kalimana tawa dek tela-tela onci. Nakke loncinna. Oke, sambalu. Na mari-mari anu rong Dettola. Mari-mari mangang. Mari-mari mangang iro dong. Iyo. Tegi lampai mange sambalu di. Ya. Iya.